Vous écoutez Radio Horizon. Il est l'heure pour le journal. Bienvenue. Voici les titres. Engagement citoyen pour la propreté du cadre de vie. La journée Togo Propre a connu une forte mobilisation samedi sur le site de la préfecture. Quand une fête de retrouvailles sert de cadre de réflexion pour le développement de la communauté, les fils et filles de Gapé à Tchanvé se sont retrouvés samedi pour discuter de l'avenir de leur milieu. Culture, Mirlinda a offert un spectacle à la population de Thiviers samedi. La voix du Zion. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, bienvenue. Voici le développement des titres du journal. La journée Togo Propre a été respectée ce premier samedi du mois dans la préfecture du Zio. Samedi 2 septembre 2017, en dehors de l'entretien de l'environnement immédiat, une forte mobilisation citoyenne s'est dégagée au niveau des bureaux de la préfecture du Zio. Fédération des associations, femmes de quartier, membres de comités de développement de quartier, chefs traditionnels, personnel de l'administration, tous les acteurs se sont engagés pour assainir ce cadre public. Pour le préfet du Zio, c'est une satisfaction. Etche Kodjo Karivi. Et ça a été vraiment pour moi une grande joie de voir que c'était plusieurs corps qui sont arrivés en dehors de la population de DV, en dehors de la population d'Adiakpo. Il y avait la Jeune Chambre internationale, il y avait la Fédération des clubs Benodou, etc. Voyez-vous, tout cela nous dit combien de fois le message est passé et j'ai profité de l'occasion pour renforcer le clou de cette unité qui doit être notre cheval de bataille dans la préfecture du Zio. Restons ensemble, travaillons ensemble, ne regardons même pas derrière pour que l'on booste un peu le développement et le bien-être dans cette préfecture. Etche Kodjo Karivi, le préfet du Zio. Togui Daniel Aronto III est le chef quartier de DV. Nous l'écoutons. Le développement du Togo, qui est notre chère patrie, incombe à tous ses fils. Donc il n'y a pas question de politique, je suis politicien, je suis tant là, c'est des blablabla inutiles. Tout le monde doit réfléchir sur la propreté de ce pays. Je lance un appel à tout un chacun de tout faire pour qu'il ait la propreté dans tout le pays. Togui Daniel Aronto, 3 chefs quartier de DV. La journée Togo Propre a été instituée par le chef de l'État et répliquée au niveau de chaque communauté à la base. Chaque premier samedi du mois, c'est une fierté pour les citoyens de se soumettre à cet exercice. Aonsou Kossi Eli, président du CDQ de DV. Je me sens joyeux. Après avoir accompli un travail noble, on est toujours content. Je suis vraiment content parce que vraiment la population aussi est sortie nombreuse et ils ont compris vraiment le bien fondé du travail communautaire. Le travail de salubrité, ça nous concerne tous. Premièrement, ça nous protège contre les microbes, les infections, tout ça là. Et ça aussi rend propre la cité. Et quand la ville est propre, vous allez voir déjà comment les citoyens sont. Donc vraiment, je lance un appel à tous citoyens togolais d'emboîter le pas à nous, ce que nous avons fait ce matin. Et chaque fois que la cloche va sonner, de sortir pour rendre les lieux propres, qui ne ménage aucun effort pour se rendre sur les lieux. Aronsou Kossi et Ali, président du CDQ de DV. L'activité a également été appuyée samedi par la Jeune Chambre internationale Théviers Palme d'Or. Rihanat Lawani en est la présidente. Pour elle, l'engagement communautaire est un devoir d'un d'ici. Cet engagement parce que la Jeune Chambre regorge de jeunes qui s'activent. Et pour qu'on puisse faire notre visibilité, il va falloir qu'on fasse des actions visibles auprès des autorités pour qu'ils puissent nous reconnaître en tant que membres actifs. En tant que Jeune Chambre, c'est très simple. C'est pour donner un plus à notre local qui est Théviers, qui a besoin de ces jeunes-là pour se développer. Rihanat Lawani, présidente de la Jeune Chambre Théviers Palme d'Or. Les artistes du Zio à travers le collectif Miledou se sont également impliqués. Agbovi et l'homme dit Génie Force fait partie de ce collectif. En tant que citoyen, nous nous sommes dit que c'est pas seulement l'État qui doit tout faire, tel que certains sont toujours là à chaque chose, ils disent que c'est l'État, c'est l'État. Or, nous aussi, c'est nous qui vivons les réalités, c'est nous qui sommes dans le pays. Là où nous sommes, souvent, les ressources de l'État ne passent pas régulièrement par là. C'est nous qui traversons le pays et nous disons que c'est l'État. Mais nous, nous avons constaté que nous pouvons aussi faire quelque chose en tant que citoyens. C'est pour cela que nous sommes engagés et qu'à chaque moment, nous nous mobilisons pour respecter la tradition. Agbovi et l'homme dit Génie Force du collectif Miledou. La journée Togo propre est instituée par le gouvernement togolais. Elle a lieu chaque premier samedi du mois. Pour plus d'impact, certaines femmes ont suggéré samedi que le gouvernement mette à disposition de chaque communauté du matériel afin que l'activité soit régulière. Elle souhaite également la création des sanitaires publics dans les quartiers, les décharges finales pour les ordures ménagères, l'éducation des enfants sur le maintien de l'environnement propre. Pour ce premier samedi du mois de septembre, nous avons rencontré un jeune sur le site de la préfecture. Pourquoi s'est-il engagé? Simon Minekbo est communicateur de profession. Pour deux objectifs principalement. Il faut être écologique. Nous devons protéger notre environnement. Peu importe notre niveau de scolarité, notre profession, il importe vraiment de prendre soin de notre entourage et de le rendre propre. Il y va de notre santé et de notre qualité de vie. Pour la deuxième raison, c'est qu'il faut accompagner les actions de l'administration étatique. Accompagner dans le sens où l'État, c'est moi, l'État, c'est nous tous, l'État, c'est vous qui m'interrogez en ce moment. Et nous devons accompagner ces actions qui sont mises en œuvre, pas forcément pour quelqu'un, pas pour la tête d'un préfet ou d'un maire ou je ne sais pas, mais pour l'administration que cette personne représente. C'est en ce sens que je me suis levé pour venir aider, tout comme les autres jeunes, aider à rendre plus propre notre ville de Tsévié. Simon Minekbo, communicateur de profession. Rappelons que nous ne devons pas attendre le premier samedi du mois pour entretenir notre cadre de vie. Chaque jour que Dieu fait, faisons l'effort que notre environnement immédiat soit propre, tout en inculquant également les bonnes valeurs à nos enfants. La voix du Zio. Samedi 2 septembre 2017, les filles et fils du village de Gapé à Tchanvé, dans le canton de Gapé, se sont retrouvés pour célébrer la quatrième édition de la fête Effiozan. Elle a été célébrée cette année autour de la citoyenneté. Les précisions avec Pierre Bata, président du comité d'organisation de la fête Effiozan de Gapé à Tchanvé. Cette année, vraiment, nous avons choisi la citoyenneté. Parler à nos frères comment respecter les gens, les chefs, leur hiérarchie, comment s'organiser pour le développement de notre milieu. C'est pourquoi nous avons choisi ce thème, pour que tout le monde puisse comprendre vraiment ce qui se passe ici et puis pour que tout le monde soit activé à ce développement. Nous avons beaucoup d'objectifs. Nous avons d'abord baptisé cette fête Effiozan. Effio, c'est la culture que nous faisons chez nous actuellement. Donc nous voulons valoriser cette culture et c'est pourquoi nous avons baptisé cette fête Effiozan. Déjà une semaine avant, on a commencé les prières et tout d'abord, nous avons des réunions préparatoires qui ont été faites. Nous avons organisé des veillées de prière, 4 jours, de lundi à jeudi. Et nous avons vendredi organisé la journée de réflexion et le samedi, nous sommes à l'apothéose de la fête. Plusieurs activités ont meublé cette célébration. Les activités qui ont meublé cette fête, nous avons les différents groupes folkloriques du village qui ont animé la fête. Et puis après le contenu, nous avons le CVD qui a fait le bilan de l'année 2016. Ça fait la 3e édition. Donc le bilan a été satisfaisant. Après, nous avons fait l'historique du sujet à Agapé à Tchanvé. Nous avons présenté le comité de gestion du marché d'Atchanvé. Par rapport à l'année passée, je suis vraiment très content parce que la mobilisation de la population a été immense. Donc ça m'a vraiment ravi cette année. J'espère bien que les années prochaines, ce serait autre chose. J'exhorte tous les ressortissants, toute la population. Quand on est un, on peut soulever tout. J'exhorte tout le monde à s'unir pour que cette fête continue toujours et toujours pour l'avenir de notre village. Pierre Bata, président du comité d'organisation de la fête Effiozan de Gapé à Tchanvé. Le même samedi dans la soirée, l'artiste de la chanson togolaise Mirlinda a organisé un spectacle pour la réhabilitation et la valorisation des anciennes musiques togolaises. L'activité s'est déroulée à Zankouplace à Tsévié. Le concert a duré plus de 120 minutes et a été ouvert au public. Plusieurs chansons togolaises ont été passées en revue. Après l'ambiance assurée par l'orchestre Clever Band de Lomé, Miranda a offert au public ses chansons. Écoutons un extrait de Pardon, son featuring avec le rappeur togolais Respato. Kouakouvi à Arlon Gamba, Diedium, dite Mirlinda, s'est exprimée à la fin de la soirée. J'ai été bien accueillie, tellement accueillie. Je vous assure que je vais revenir parce que l'accueil a été tellement chaleureux. Franchement, je serai encore là d'ici décembre. On verra bien. Il n'y a eu que des invitations. C'était très chaud comparativement à ce que j'avais pensé quand je me suis retrouvée à Tsévié. Je suis heureuse, je suis honorée et puis voilà, c'est la joie. Et j'adore le public de Tsévié. C'est vrai que on aime bien sortir la nuit, mais des fois il faut sortir vers 15h aussi. C'est très important parce que les bonnes choses et les personnes qui sont un peu âgées ne peuvent pas rester tout le temps dans la nuit. Il faut qu'on commence vers les 15h comme ça. Maintenant, j'invite Tsévié à sortir maintenant un peu plus tôt et on va ensemble savourer les bonnes choses. Mirlinda, artiste de la chanson togolaise. Écoutons les impressions des participants à la soirée. Les chansons que nous avons écoutées ont évoqué notre enfance et c'est ça qui nous a bercé. Nous croyons que les enfants, les petits qui sont venus aujourd'hui ici vont l'utiliser pour se promouvoir. Ce que je vais dire à la population, c'est qu'à chaque invitation, de sortir pour écouter les messages. C'était fantastique. Je voudrais remercier tout d'abord Radio Horizon qui a pensé à moi, qui m'a invité. Je suis très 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 ravi. Des anciennes gloires et ce que nous appelons des immortels, des chansons immortelles ont été interprétées par nos amis Mirlenda et puis Charles Ozo. Je suis très ravi. On va toujours mettre les choses pour revaloriser la musique togolaise, pour que tout aille de mieux. C'est un bon projet. On veut que ces genres de choses se passent à Tsévié, dans le Zion, pour promouvoir beaucoup de choses pour le développement du Zion. Les impressions de quelques participants à la soirée de réhabilitation et de valorisation des anciennes musiques togolaises organisée samedi par Mirlinda. Rappelons que Charles Ozo, le groupe Oti et l'orchestre Clever Band ont accompagné Mirlinda dans sa prestation. La voix du Zion. Dimanche 3 septembre 2017, le concours d'interprétation de chant gospel dénommé Gospel Talent a connu sa finale. Koublenou Kodjo est le promoteur de cet événement. Je suis débordé de joie et je m'en vais remercier l'éternel Dieu de ce qu'il a permis à ce que nous arrivions à la fin de cet événement qui est TS Talent Gospel, surtout la deuxième édition. Au début, ça a été très difficile, mais par sa grâce, par sa bonté, nous y sommes et je ne vais pas l'oublier, je suis très satisfait du choix du jury. Koublenou Kodjo, promoteur de Gospel TS Talent. 12 candidats ont compéti, mais à la fin, un seul a été retenu. Sylvain Hospice est championne de la deuxième édition du TS Gospel Talent. J'étais tellement éprouvée que je ne sais pas là où commencer et terminer. Je remercie tout le monde qui sont venus me supporter. Je les remercie beaucoup. Sylvanus Peace, championne de la deuxième édition du TS Gospel Talent. La finale de TS Gospel Talent de cette année a connu la participation de l'artiste Hortense Nayo. Nous avons choisi les candidats, nous sommes basés sur l'habillement, la présence scénique, la voix, le contact avec le public, la gestion de scène. Ce sont sur ces critères que nous sommes basés pour choisir les candidats. Tout ce que je peux leur souhaiter, c'est la détermination, la persévérance, parce que quel que soit le talent que nous avons, nous devons persévérer. Et dans toutes choses que nous voulons faire, si nous voulons réussir dans cette vie, nous devons persévérer, nous devons être déterminés. Hortense Nayo, artiste togolaise de la chanson gospel. Fin de cette édition, toute la rédaction vous remercie de l'avoir suivi. Présentation Victor Togbe, réalisation Mustapha Yolou, le rappel des titres. Engagement citoyen pour la propreté du cadre de vie, la journée Togo Propre a connu une forte mobilisation samedi sur le site de la préfecture du Zion. Quand une fête de retrouvailles sert de cadre de réflexion pour le développement de la communauté, les fils et filles de Gapé à Tchanvé se sont retrouvés samedi pour discuter de l'avenir de leur milieu. Culture, Mirlinda a offert un spectacle à la population de Tsévié samedi. Et nous nous séparons avec cette citation africaine, pensée et proverbe wolof de 1825. Sans les doigts, la main serait une cuillère. Dans la vie, on a toujours besoin d'un plus petit que soi. Très bonne suite de nos programmes. Vous pouvez également retrouver ce journal sur nos pages Facebook Tsévié Monde, Monde Fertile et Radio Horizon, La Voix du Zio. Radio Horizon, du Zio, nous couvrons la maritime et allons au-delà. Nyadzɔdzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Radio Horizon ƒe didiƒe nyaselawo mixɔ miaƒe gbedonamewo kple ebubu dzidzɔmanyagblɔ aɖe wònyi na mi be mie ele du ase dukɔme nyadzɔdzɔwo le miaƒe yaʋalawo dzi. Yolumutala ye le mɔɖaŋudɔwɔƒea Jacques Dzidzɔgbe kple Ameɖivlo Sylvain woe atsɔ dukɔme nyadzɔdzɔwo ana mi miase nyatakakawo. Malɛwo le xexea me godoo le Tabaski zã ɖum fiɖa sia gbe. AJDD hatsotsoa ɖe ɣleti ade gbeɖuɖɔlɔlɔ dɔkɔntawo ɖe ego. Esiawoe nye nyatakakawo. Ziɔ ƒe gbe. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Malɛwo le xexea me godoo le Tabaski alo alẽzã ɖum eye le Ziɔ nutoa mea, wɔnawo yi edzi le teƒe vovowo. Le Dalave kple Tsevie, afi si Tsevie kple Ziɔ nutomegbonuglawo kpɔ egome le gbedodoɖawɔnawo mea, nuawo yi edzi nyuie. Aƒetɔ Gbɔgli Adamu, Dalave Mosquée ƒe imama ɖe nume ku ɖe azã ƒe dzɔdzɔ ŋu wɔ yɔyɔ na malɛawo ɖe ŋkuléle ɖe eɖuɖu nyui abe ale si Abraham wɔe ene. Tɔgbi Abraham ye ɖu azã ya da ɖi ne xexeme kɔnetɔwo kekeŋ bena woaɖu nɛ asɔ nyi ŋkuɖodzi nu bena manɔ eme bena agbetɔ la dzi zi ezi asi nya dze ŋu wɔwɔ kɔa yiŋtɔ la li ava sɔ sa vɔ ne Mawu. Ɖe be le be elã woawu asa vɔe ta gɛn be ava wu zia Ismael be yiku drɛ be woasɔ Ismael asa vɔ ne Mawua ye Mawu trɔe ne alẽ ye mi wuna alẽ sɔ sana vɔ ɖe Ismael la teƒe. Gbea gbe wòva gblɔ ne esrɔ̃wo bena o Mawu be yi ne lé yewo vi kɔgbea sɔ sa vɔ ya blanyi dze aƒe ame si ame sia ame tsi nublanyi me ta womete ŋu ɖu nu o. Ena be mi bla nu sɔ dona gbe ɖa be Mawu nena ŋutifafa ɖe ne ba sɔ aƒewo le fi ma. Enugba ke be sɔ va yi enea mi gba nɔ dɔn nenema ke. Ke ŋdi ya mi gba le dɔn gɛme Mawu va ɖɔli Ismaela kple alẽ ne mi wɔ mi wua dzidzɔ mia ye ne mi dzo yi aƒeme zia mi na alẽ na ma ɖa be aɖu akpɔ dzidzɔ ada akpe ne Mawu loo. Yɔyɔ yi la nɔ asinye ne malẽ yɔ la nɔ Togoa ye nyi be dzidzɔzã ye wònye ba Mawu na mi lã be míawu, míaɖa, míaɖu, míanu enu viviwo ɖe dzia. Megblɔ be míaɖu azã gãgã asɔ agblẽ ŋkɔ ne bɔbɔenyenye ƒe xɔse. Mi mato ne nɔvinyewoa, ale yi ke míaƒe ŋkɔgbeda Abraham ɖu azã va yia, mebia ne woatsã bena woatsã woaɖui nena pɛpɛ le yiƒe afɔa dzi. Womaɖui anu aha ato me awɔ nutodome yi ke be Moslem be ha be ŋkɔ nyui maɖi le azɔge o. Imam Gbɔgli Adamu ƒe enumeɖeɖewo. Aƒetɔ Gbenyɔ Razak ziɔ nutomeɖaŋuɖoha ƒe zimenɔla Malɛ hameviwo dometɔ ɖeka ɖe nume ku ɖe Malɛha ƒe ŋutifafanyenye. Wɔ yɔyɔ na nutoameviwo ɖe ɖekawɔwɔ hena edzua tutu ŋu. Míame Islam me ŋkɔa nye ŋutifafa. Ŋutifafa yi ke ne hiã na agbetɔ ƒomea kekeŋ yi ke Mawu tsɔ kpe ɖe míame hã ŋgɔ. Míana ŋutifafa ma ne ba nye nu yi ke mía dukɔa me viwo keke míalé ɖe asi. Ziɔ dukɔ le titri me le Dalave me communauté Islam me woalé ŋutifafa ma ɖe asi si be leke didi ma le Togo dukɔa ƒe kplɔla si ene eye ŋutifafa ye nana nu ɖe kpekpe dena ŋgɔ. Mabia tso ame sia ame gbɔ be míanɔ du le ɖekawɔwɔ me. Míehiã na mía tɔwo be míanɔ ŋudzɔ. Míame hunyahunyawo la na be nuvɔ̃wɔlawo la te va ɖo mía dome. Mía ne míle ŋudzɔ nɔnɔmea, ne ame bu la nyi amedzro yi ke la ɖo susu baɖa ɖe tamea eye míate akpɔe. Ta ɖekawɔwɔ me míanɔ atu Togo dua. Aƒetɔ Gbenyɔ Razak, Ziɔnutomeɖaŋuɖoha ƒe zimenɔla ƒe numeɖeɖewo. Aƒetɔ Etse Kɔdzo Kaɖevi, Ziɔnutomedzikpɔla. Ɖe nu me ku ɖe Imam ƒe mawunya ƒe akpa vevie aɖewo ŋu. Míeva afia be míava do gbe ɖa kple mía nɔvi Moslemtɔwo. Le gbedodoɖa yi ye woabe Imama wɔ mea, míenɔ sesem be mía katã, ame yiwo nye Yesu tɔ kple ame yiwo nye Mahomet tɔa, tɔgbe ɖeka ƒe viwo míenye. Eye wònye be le nenema, ne míenye nɔvi ɖe, nu kae la xe mɔ na mí be míayi mía nɔvi gbɔ? Mía nɔviwo le gbe dom ɖa, míawo tsã míva, míva do gbe ɖa kple wo, eye míva do ŋusẽ wo, elabe gbedodoɖa, nu nyui ɖe wònye. Eye le gbedodoɖa ma mea, Limama egaƒo nu, do gbe ɖa ɖe Tɔgoa dukɔa ta, do gbe ɖa ɖe dumeviwo katã ta, eye wòdo gbe ɖa ɖe dukplɔla ta, vevitɔ. Eye wo katã ɖee fia ale ye dumeviwo woxɔ se ɖe dunɔnɔ ŋuti, dunɔnɔ, ɖekawɔwɔ, asi le asi me ne míadzra du ya ɖo. Abe ale si wòle vevie ɖe ne míaƒe dukplɔla bubutɔ nene. Woxɔe dzi se ye wole eŋuti dɔ wɔm. Ye ta míewɔ mɔnukpɔkpɔa le gbɔgblɔ na wo be wonelée ɖe asi sesĩe. Communauté musulmane yi ne le Dalave kple Tsevie, míagblɔ Kolozioa me katã nelé ɖekawɔwɔ ya ɖe asi sesĩe. Naneke megagblẽ eme ne mí o. Ne míaƒe dzonɔnɔa wòaɖe vi ne mí ne míatsɔ tu míaƒe dukɔa loo. Aƒetɔ Etse Kɔdzo Kaɖevi Ziɔ nutomedzikpɔla ƒe numeɖeɖewo. Le Tseviea, gbedodoɖa wɔna va eme le ʋeme sukukpo dzi. Imam Abubakar Nuhu ɖe nume ku ɖe azã kple eƒe ɖoƒe vovowo ŋu wɔ yɔyɔ ɖe eɖuɖu le ŋutifafa me ŋu. Islam be xɔsea, lɔlɔ̃nuwɔwɔ mele eme o. Míwɔnɛ le nu yi ke nyagblɔɖitɔwo gblɔ da ɖi alo wowɔa ye míwɔna. Ɛ mía tɔgbui Abraham be wɔna ye dzie mítsi tre ɖo ye ne gamea sua, mí wuna agbo. Le kpɔɖeŋu mea, ne wola wu agboa, agboa ɖo la su ɣleti ame adre tsɔ yi. Enyia exɔna ƒe ame eve. Shamo alo sɔte eɖo la su ƒe ame ade kafi woatsɔ wɔ nene ƒe wɔna. Lã wuwu mea, xɔse kple mawuvɔvɔ̃ la nɔ eme eye wola yɔ Mawu be ŋkɔ. Eye nene ƒe lã wuwua tsã, womewunɛ le susu ɖeke ta o. Eyi Mawu gblɔe be ne wowuia, wowunɛ. Ye nene ƒe lã womanɛ. Woɖo ame yi ke ko la te ŋu ɖui woana kɔa, womanɛ le. Nɔnɔme yi ke mee wòɖo wòle be woanɔ aɖu azã mea, ye nye bena woaɖu azã kple Mawu ƒe vɔvɔ̃. Womanuna aha o, mele azã me o. Ke azã woanɔ teƒe ɖeka akpɔ dzidzɔ yi ke vodada le Mawu dzi be nɔnɔme ɖeke mava me o. Ke boŋ Mawu vɔvɔ̃, woate ŋu axlẽ na Koran, woate ŋu ado na gbe ɖa anɔ dzidzɔ kpɔm kaka zã nado gake womada vo. Azã ya azã ye vɔa ne azã va leke ame sia ame nelé be ne eɖokui. Míaɖu azã le dzidzɔkpɔkpɔ kple ŋutifafa me loo. Imam Abubakar Nuhu ƒe enumeɖeɖewo. Heku ɖe Maleawo ƒe Tabaski zã sia ɖuɖu ŋua, míaƒe hadɔwɔlawo ɖi tsa yi Tsevie si me afisie wodo go kple edzrala kple eƒlela aɖewo. Míase woƒe enumeɖeɖewo. Ɖeke mía ŋutɔ mísana nua, asia mele ɖi tututu o. Azã ŋutia, kɔm awusatɔ woawo no gbe tɔ ɖe edzi kpɔ anya be dua wolé na dua ta ena be dua me keke fa na mí. Ta mí azã ŋutia asia mete le ɖi ɖeke be ɖina na mí ɖo nɔnɔmea nua mete le ɖi nene o. Nusalɔwoe le, eƒlelɔwo ŋkpɔ le vɔ. Mía salɔ kpoe le asia me, mí le kpɔm mía nɔnɔewo vɔ eƒlelɔwo mele vɔ. Nuƒeƒle ya ɖe kpem ɖe so mate gaɖo mɔa ne nye ŋutɔ ŋutɔ enu kɔkɔ ɖe agban dzia amewo vana ava nɔ kaka me vɔa kaka kudo gbea mi fra wasi kpo ŋkpe kaka na wale vea nuƒeƒle mu lo ŋkpɔ le sɔn ɖe kpo mi nya be kaka ku wotrɔ gbɔ la va nyi ɖo ɖe yɔ. Le mi va vɔa gake medzi ɖe wɔme kotea. Ame sugbɔ ŋu vɔ amewo ko ne va enyi be amewo ko srɔ̃ mu le woasi wa ko wola wu lã woawɔ lã be numɔ wa woawo kpoe va ɖeka ɖeka ɖeka. Etsa ame ɖewo ŋu vɔ ame ɖewo kpoe va. Vɔa asiamea. Mekpɔ problem ɖekpe haɖe o ya fi. Mese be egbe Awusatɔwo va zã ta kpɔ be woawoe kpe ɖe mía ŋuti míɖina asia, womedzo va asia me o kɔa? Nyam be makpɔ asia me ɖa matsa nu kui ɖo vɔ meva asia me kodo egbea o, tsakpoɖi mele le asia me, nyemenya naneke kpɔ le asia me o. Agbawo dzi tsa, ewoe ewoea dzi kɔ amesiame le kɔa? Togo kple Dzamadukɔwo ƒe nɔvisiléle kadede si le wo dome le vi ɖem na Tseviedua to KFW ƒe padeɖoɖoa dzi si wɔe be wowɔ dzesitaflo eve le Tseviedua me siwo dzi dzesi vovowo ku ɖe nu vovowo le. Aƒenɔ Gameti Yawa, padeɖoɖoa ƒe akametiwo dometɔ ɖeka ɖe nu me ku ɖe tafloawo kple dzesi vovo siwo le wo dzi ŋu. Plaque ame eve ye mi ɖi etso Lome gbɔna. Ne eɖo parking gros porteur a gbɔ akpɔ ɖeka ye ne eva ɖo Tsevie be mairie me mɔnua akpɔ ɖeka ke. Ke le plaque dzia mi ŋlɔ enu yi programme le wɔa be ne ame ɖe va Tsevie dua mea ne de dzesi be Pada ele Tsevie hã be wole dɔ ɖe wɔ. E gbã míkpɔ ame yiwo do nu e nene be pada me dziɖuɖua Togo be dziɖuɖua be e amoari ele dzi. Dzama kple Togo be kadede dzesia ehã le dzi. E banki yi ne na ga hafi wo wole enuwo wɔ le fiya ye míyɔna be KFW ye hã ebe enuŋɔŋlɔ le edzi. Hafi ame ɖe yi ne le Togo kpa dzi le ŋkɔ na dɔwɔwɔa yi míyɔna be Agetura ye hã be nɔnɔme le edzi hafi Tsevia ye hã be nɔnɔmetata le edzi. Ɖoƒe velia eɖe nu yi nye PADA gɔme eye míyɔna be Programme d'appui à la décentralisation. Aƒenɔ Gameti gaɖe nume ku ɖe nu bubu vovo siwo gale taflowo dzi. Wogaŋlɔ nu ku ɖo nu yi ne le pada mea le kpɔɖe me le yi wo la tu tu xɔwo alo asixɔwo alo nu yi woa ɖe via he ga va na tse via wo ŋlɔe ɖe dzi. Le yi ke wo wɔna tutu ɖo alo kpena ɖe mairia kple commune ŋutia wo ŋlɔe hã ɖe dzi mi yɔnɛ be appui technique. Hafi eɖoƒe tɔlia yi nye mobilisation citoyenne wo ŋlɔe ɖe dzi. Wogaŋlɔ ame yi kpatse na dɔ dɔdɔa enye Ministère de l'Administration Territoriale yi míyɔna be Maître d'ouvrage woŋlɔe ɖe edzi. E mi be wola wɔe ɖo ƒe eve egbã dze gɔme fifia hafi vae ɖo eƒe 2020 me. Vɔa akpa velia woagadze gɔme le eƒe 2070 me kaka yi eƒe 2020 me. Ale be ame eve ma akpa wola wɔ dɔa le ɣeyiɣi mawo me le le Tsevia kple edu mamlɛawo me eye woŋlɔ ɖe plakawo dzi. Heku ɖe dumeviwo ƒe dɔdeasi le pad ɖoɖoa me la, Aƒenɔ Gameti gblɔ be. Dɔdeasi le na dumevi egɔme nye be dumeviwo ƒe nu ye mi le wɔ le le fi ale be dumeviwo ɖo la de nu kple ŋku edɔa me geɖe. Ɖo ŋku be míwɔ sondage míwɔe kaka zi ne le Tsevia ye Tsevie dukɔmeviwo wode nu eme nyateƒe. Ale be dɔ yi ne le ŋkɔ na comité de coordination locale yi míyɔna be CCL enye be sondage enelia yi míwɔa le yiwo wowɔe enye aɖaŋu yi ne dumeviwo ɖe ɖo ɖa le yiwo lé ƒoƒu. Le yewo wɔ eŋuti dɔ ɖoa, wodzi be yewoagatrɔ gblɔe na edukɔmeviwo to kaƒomɔvia dzi. Ale be le madidimea, edukɔmeviwo dza axɔ message leke koe sesẽ la wɔ dɔ so woabe susuɖeɖe, aɖaŋuɖeɖea, wodza trɔ aɖe ɖe go na wo. Vɔ gake medzi be magagblɔ be numekukua gadza va eme kema medzi be maɖe kuku na dukɔmeviwo be woanɔ gbesɔsɔ be ne wogatrɔ do numekukua ɖa koa, woagawɔe wu le yi wowɔe sã nene. Ye medzi be mada akpe na wo ɖe le yi wole ŋku kple enude edɔwɔnawo me ɖo. Aƒenɔ Gameti Yawa, Padeɖoɖoa ƒe akametiwo dometɔ ɖeka ƒe numeɖeɖewo. Ɣleti ade nye sia Azidede hatsotsoa dze gbeɖuɖɔlɔlɔɖoɖo yeye gɔme le Tsiviedua me hena eƒe kɔkɔe kple dzadzɛmenɔnɔ. Aƒetɔ Akamadoji Espoir, Azidede hatsotsoa ƒe zimenɔla, eɖe nu me ku ɖe ɣleti ade dɔawo wɔwɔ kple kuxi vovovowo ŋu. Le ɣleti evea me ŋkeke ame wuiatɔ̃ gbe edɔa tɔtɔ dzi. Elabe mí kpɔ ʋu ɖe le ŋuti kɔa, eʋua le dɔ wɔm ne mí. Wòle be míanɔ anyi míakpɔ ɖa be wetri ade ma azɔlia mí zɔa ɖe, leke mí zɔe ɖo. Ke le azɔlizɔzɔ ma mea, mído dzesi be le ɣeyiɣi gbãtɔ me mítɔ dɔa dzia, ame ɖewo gbe be mea ŋlɔ ŋkɔ. Vɔ va ɖo ga ɖe me amewo le ŋkɔ ŋlɔm. Ŋkɔŋɔŋlɔa tri atɔ̃lia me yina kɔa, ame ɖewo lé me gbã vɔa wogbatrɔ do kekeŋ. Nu ka ŋuti ye ame ɖewo le gbeɖiɖɔa gbe be meatsɔ da ɖe ʋua me o? Mɔnukpɔkpɔ yi ne le wo si nye be elo videowo alo wotsɔ mɔdodowo dzi tsɔ wɔ gbeɖiɖɔ kɔƒe. Wɔe be ne wotsɔ gbeɖiɖɔa zã me kɔa, wotsɔ kɔna ɖe mɔdodoa dzi, wotsɔe zã me ko wotsɔ kɔ ɖe fi yi woɖo kɔkɔli vovovo mo ɖoa, wɔe be amewo gbe be yewoma aŋlɔ ŋkɔ o. Eye nu yi dzi mígba do dzesi enye be efe ya míbe amewo netu kotoku ɖeka be amatɔ̃, kotoku ɖeka be etɔ̃, kotoku ɖeka be eve atso aƒe gbɔa. Ame ɖewo be ga sugbɔ wu yewo míbe o. Eɖɔa ɖe míwɔe ye ʋua va tsi mɔ dzi, edɔa nɔ te. Nu yi ŋuti nua nɔ te ɖoa, ega yi mele míte kɔ dza mi kɔ ɖe ʋua me mídzra ʋu ɖo oa, ye nyi kuxia. Kɔnta yi míwɔ fifia nye be ne mímete xɔ kotoku ɖeka be eve be etɔ̃ me oa, mímate ayi dɔa dzi o. Ne le kpɔ nɔ anyi fifia le te ɖe kpa ŋutia, togbɔ be eʋua nɔ anyi ŋutɔ va le yi vɔa, ɖiɖɔ gba kpɔtɔ nɔ anyi me ekɔ ame gbogbo teƒeteƒewo menya kpɔkpɔ tsɔ. Ke egbe me ŋkeke mea, enu yi ko mía agblɔ ko nyi be ele be dukɔa kekeŋ ne wòakpe ɖe mía ŋuti. Heku ɖe ɖoɖo siwo wɔm azidede hatsotsoa le ku ɖe gbeɖuɖɔlɔlɔ ŋu le ŋkeke siwo gbɔna mea, Aƒetɔ Akama gblɔ be. Míame deputoa sauvage yiwo míɖo le kɔa mea, míle susu wɔm be míaɖe wo dzoe. Vɔ ne míaɖe wo dzoa, míhiã ga atu fe na ame yiwo le dɔa wɔgbea. Míhiã ga adze ami kɔ ɖe ʋu me. Wotsɔ atikume wɔ gbeɖiɖɔ kɔƒe. Míva lɔ gbeɖiɖɔ le gama. Vɔ atikumea edua tɔe. Ame sia ame va wɔna bɔbɔ le gama. Míva lɔe. Ame ɖeke metsɔ ga na mí ke míva lɔ gbeɖiɖɔ mɔ. Míawo ŋutɔe va lɔe dze ami kɔ ɖe ʋu me tu fe na amewo va lɔe. Eyi mílɔe vɔ ɖe. Mi be mairie tɔwo va ka plaque le gama. Ye amewo gba le gbeɖiɖɔ kɔ ɖe sɔŋ. Vɔ ne le gba yi gama gbe fia la kpɔ gbeɖiɖɔ gba yi kpo gleglegle le gama. Eko nya me nye me gba nya ŋutɔ ya gɔme se mo be míawo ŋutɔ be gbeɖiɖɔ no dzro tse vie. Game mi le gbe gbeɖiɖɔ no dzro tse via, mi gba tsɔ nubu le wɔ ma. Eku xe wonyo ne dua. Me sia me ne se gɔme be ya trɔ susu ne dua ne wa te ade ŋkɔ. Collaboration le míawo be association kple mairie domea. Mi gbe awɔ rapport asi mo akɔ da asi ne mairie. Game mía bia tso mairie be wa nɔ mía ŋuti si wa ɖeke ko le mía ŋuti tsã ene. Gama ame yiwo gbe gbeɖiɖɔ alɔlɔa, ame yiwo be mewɔ abɔ nu mɔ oa, ke meli ne wòatso anɔ mía ŋuti ahe to na wo. Aƒetɔ Akama ewɔ yɔyɔ na kɔmefiawo sedekuiwo ɖe woƒe kpekpe ɖe gbeɖuɖɔlɔlɔ nyawo ŋu. Etɔgbe metɔ dasie nyu be ye mekɔ ame la nɔ dedie, lãmesẽ anɔ viwo si. Ke ne lãmesẽ anɔ viwo sia, míakpɔ gbɔ be gbeɖuɖɔ me teƒe ʋu keke woadzo. Tɔgbe ŋutɔ mate tso vɔa, tɔgbe meha dɔwɔtɔwo li. Tɔgbe la dɔ bena ɖe mi kɔ nya miakpɔ na ɖe fi kae gbeɖiɖɔ me teƒewo le le mɔwo dzie. Miawɔ susu miaɖe wo dzoe. Tɔgbewoa woɖɔ li mairie teƒe le kɔ me. Etɔgbewoa woɖɔ li gouvernement teƒe le kɔ me. Ele be tɔgbe ne woakpe ɖe azidede ŋuti. Tɔgbe la te tsɔ telefon ayɔ azidede me membrewo be miva, miva kpe ɖe mía ŋuti, miawɔ nu ya, miatsa miatso miakpe ɖe wo ŋuti. Akpa velia miado goglo CDQ-wo. CDQ me dɔ ɖe. Ne wo no da kɔ ne yo me sia me be anyi CDQ be manyu président, manyu président. Menyu be manyu président le nu me yo. Se dekui aga mele eme o, meva tu fe nɔ wetri kuku o. Vɔ wò ŋutɔ edua ɖe ɖo nɔ lãme nɔ gbã be dunye gbã. Ta se dekui ne se gɔme be ame sia ame netso le eme kɔme, président ɖe sia ɖe netso eye woado go kple mí leke míazɔ ɖoa ye míate awɔe. Akpa etɔ̃lia nyo be míagba kpɔ mairie. Mairie agba nɔ ŋgbodome na mí vevie ɖe elabena mairie mele ŋgbodome na mí ko dɔ ya kɔ mí le ava zéro. Mairie nyi míatɔ yi míanɔ. Nu sia nu wɔ mí le va ɖo kuxea ele be míayi mairie gbɔ. Ke mawɔ yɔyɔ ya tsã ne Mary be ne wòanɔ mía ŋuti si va ke ko le mía ŋuti tso gbeɖegbe nua, ne dɔ na wòagba nyo wu tsã. Aƒetɔ Akama Dodzi Espoir Azidede Hatsotsoa ƒe ezimenɔla ƒe enumeɖeɖewo. Dumevi aɖe siwo kpɔa gome le azidede gbeɖuɖɔlɔlɔ ɖoɖoa mea ɖe woƒe nukpɔsusu ɖe go. Ɖiɖɔlɔlɔa medo nuƒo na mi o. Kura gbe gave wova na, wova lɔna ɖiɖɔa. Ne si bo ne wova míɔ mía gbɔa, ne egbea mi mete kpɔ ga ne egbea be date wodza xɔ ga oa, mi ɖena kuku nɔ be egbea mele mía si o. Ne woyia kaka ŋkeke nyigbea, wovana, wova xɔna ga. Kotoku ve mi tuna wleti kuku. Ga esugbɔ wu mi viɖe. Exɔ nu ame ene ɖe le aƒea mea, amewo mele aƒea me o. Ta mi le ɖe kuku be nenyi be woate ɖiɖi dzi na mi viɖea, ela ka ɖe eme na mi. Saa ke ele wɛ ye fa tɔ tea ye mu fa na o. Fa wetri la kua la fa xɔ ka. Egbe la ɖɔ miawo la kpa trɔe sɔ edangbe. Fifia eya be la kpa wɛ ya ye ŋgbe be ma kpa wɔ dɔ ŋɔ. Ye yawo be o be eya ya. Enyo fifi be magba wɔe sigbe satɔ nene o. Ba etɔ dzia ele fa ɖe ye nɔnɔ dzi. Sigbe leke míawo tsã mi le dzia, ne mi ƒoe da ɖia, efa sɔ nɛ. Míasɔ ga ne wo. Ne wetri kua, míasɔ ga ne wo. Ŋkpɔ kpe ŋkpɔ trɔ ye etsa anyi le nua me sigbe saa xoxo tɔ dzia, fifia ele sɔ. Semaine mea efana se ɖeka, kaɖo mea efana mercredi, kaɖo mea jeudi ye fa lɔna gbe. Mi tuna 1500. Mía gbɔ ya wo eyɔna gbe aɖewo koa wovana. Vɔa nu ke míagbɔ abia tso dziɖɔlɔ la ye koe nyi bena wone nexɔ dzigbɔɖi na mí viɖe. Togbɔ bena míawo tsã mímewɔna kaba gbaɖegbe lɔna gbedziɖɔ adona go vana xexe nu vɔa ne wova woŋgbanɔ edzi bi le mía ŋuti o. Gbaɖegbe ne wova nenea, kaka gbedziɖɔ akɔ le anyigba ko vɔ woɖe asi kpɔ ŋuti wodzo le mía gbɔ vɔ. Fima ye koe tsaka na mí viɖe. Ga tsã le gɔmedzedzea ete le mía dzi viɖe. Ase be aƒe ɖeka míatu mí sɛnsã. Tsã mí franc mí tuna. Gama koe mí va be dzi be míahe tsikatsika viɖe nɔ vɔa, ke mí ŋutɔ mí gba ese gɔme ɖo ɖe koa mí gba le edzi keŋ gbɔ. Dumevi aɖewo ƒe nukpɔsusu ɖeɖe ɖe go. Numeɖeɖe siawoe wu míaƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo nu míaɖo ŋku nyatakakawo dzi na mi. Maliawo le xexea me godoo le Tabaski zã ɖum fiɖa sia gbe. Azidede hatsotsoa ɖe ɣleti ade gbeɖuɖɔlɔlɔ dɔ kɔntawo ɖe ego. Yolu Mutala ye le mɔɖaŋudɔwɔƒea Jacques Dzidzɔgbe kple Amedzivlo Sylvain woe tsɔ dukɔme nyadzɔdzɔwo na mi. Míedo azã ƒe dzidzedze nyui ne Maliawo. Miate ŋu ase míaƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo le Facebook, TV Mon Monde, Monde Fertile kple Radio Horizon La Voix du Zion dzi. Radio Horizon le Zion nutoa me, miate ŋu se míaƒe gbe le Pugo nutoa me kple yeƒe axawo dzi. Minɔ to dzi ne míaƒe wɔnawo ƒe dziyiyi.